Dami oh. Balat mo, Dol? Hmm? Balat na eh? Cuma na. Balat, Dol. Balat gurun dulu eh. Daming balat, Dol oh. Dami. Ulam na to, Dol ba? Kilaw, Dol. Sarap to kilawon, Dol. Dami oh. Oh. Oh, ito pa oh. Ulam dol. Wala sigurong nanguha dito, no? Wala guru kay. Oh, Kan naman. gumagapang pa. Dami, Dol oh. Ang dami. Sarap yung kilawin dol. Sarap to mga idol. Oh. Dami. Oke.